Yo, sawugqibela sisithi into ka-wife number 5 yayi-scripted, ayikho yonke loo nto la izokwenzeka, kanti unumber 5 sefikile kwaMseleku kwaye uMakhumalo nguye omamkeleyo. Molweni, ndanamkela kumamgobhozi TV. Namhlanje kusasa ke sithe sizivukela si-enjoya i-Easter Monday. Utata Musa Mseleku wafaka ifoto with usisi esingamaziyo and wabhala i-caption ethethisayo ethi abahamba bahambayo sosala siyincenga. Akaqali ke uthetha lento, sesuka ukuyitsho xa uMangwabe kunye noMayeni besithi bona xa kunothathwa unumber 5 bona bangahamba kwisithembu. I get the end of that season, I think it was season 6, wathatha Musa Mseleku abahamba bahambayo sosala siyincenga. I hope andibhidanisi mhlawumbe season 5. Into yenzeka ke ngoku uMakhumalo siyamazi uba ungumntu ongenangxaki kunye notata Musa Mseleku uba ene-girlfriends nokuba efuna uthatha other wives. Siyayazi ke ukuthi noMangwabe wayemkelwe nguye, wayeyitsho noMangwabe kwaphambi koba atshatele kwaMseleku. Utata Musa Mseleku wam-introducer as i-girlfriend. So ngoku nale ntombazana ifotile notata Musa Mseleku siyibona ifotile pha eMzumbe kwaye kukhangeleka ingathi ukwaMakhumalo. Yiloo nto ke ngoku ndisithi uMakhumalo ungathi kanti wamkele inkosikazi katata Musa Mseleku, wamamkela uMangwabe wade wamnika iintsuku zakhe ngokuyaxaba wengekafakwa kwi-timetable yoba ke ulala apha namhlanje. So ke lo mntu ke siye sambona ufoto notata Musa Mseleku, abanye abantu baye bamfanisa ke after zooming in kulaa foto bathi hayibo ayingo-gold diva lona. Apparently ugold diva ke igama lakhe nguNtokozo Mzulwini, uyi-actress, ukhona nakumkhokha. Asazi ke noba nguye nyhani, kodwa ndithe xa ndiyojonga kwi-social media pages zakhe andabona nto imdibanisa nabakwaMseleku. Namhlanje ke yi-1st ka-April, so abanye bathi hey inoba yi-April Fool's joke, but singathi yi-April Fool's joke kanti utata Musa Mseleku ufuna sicinge loo nto leyo. Then xa sekuhambeka apha kuThando Nesthembu sibone ukuthi nyhani wife number 5 umthathile, yazi ngevuya ke nyhani khe sibone uba ingabe uMangwabe noMayeni bazohamba nyhani na okanye bayasixhomela nje. Khe nitsho nani uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto? Ingaba utata Musa Mseleku nyhani umthathile wife number 5 okanye uyadlala nje because iyi-1st of April? Ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.